Шумбрат уледе вечкевикс эрзят, шумбрат уледе ялгат. Мон Боляень Сыресь, кортан Таллин ошсто. Вандыде мейле Тарту ошсо ушодови весе модамасторонь финно-угрань раськетнень конгрессэсь. Ардтано тов. Ули покш мелемек кевкстемс таго мезде консультативной комитетэнть. Делегатокс минек эзимизь нолда, ардтано наблюдателекс, ваныцякс. Истямо ситуациясь аволь васенцеде. Тако-ли минек эзимизь нолда шоуф ошов те Угрань масторсо, зярдо минь кучинек комитетэнтень документтнэнь, лемрисьмень делегатонь, весе тень путынек инеалтымас лемтнень. Минек эзимизь нолда, кучимизь самс ве мельс Мордовиянь прявтнэнь марто, Тултаев тосо ды лият. Эзимизь нолда. А вана те конгрессэнтень минь анокстынек мелят, кочкинек делегатт, кемекстынек те делегатонь лемрисьменть атянь-эземсэ, кучинек сёрма комитетэнтень ды учинек, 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 мезеяк арась. Карминек гайнеме, венькстясть, сёрмась пачкодсь, келя арсетяно. Кезовонть кувалт эшкизь конгрессэнь шкастонть, сон ютавтови тедиде, вандыде мейле кемготово аштемковонь чистэнть. Ансяк чадыковсто те вана АФУНось, Ассоциация финно-угорских народов России, сон ёвтызе мелезэ Конгрессэв а молемадонть, а эряви сонензэ. Чумовтызь тень пингстэ Конгрессэнть политизациясо, в разыгрывании финно-угорской карты, а содан мезе истямось. Келя, Конгрессэсь а корты эстнэнь, угротнень, суомитнень проблематнеде, корты ансяк Россиянь финно-угрань проблематнеде. Ну, паряк, а стякодо истя? Теке минек консультативной комитетэсь эзь венькста мезеяк, минь карминек гайнеме, сёрмадомо. Мон сёрмадынь Эстэнь масторс, лия мастор марто тевень ветямонь министерствантень, министрантень. Ды теде мейле минек консультативной комитетэсь венькстясь. Келя, тыненк эряви кемекстамс те вана делегатонь лемрисьменть АФУНонь марто, Россиянь. Вот мон а содан мезе ёвтамскак. Минек кучимизь самс ве мельс, само ве мельс, сетнень марто, конатнень арась, ломатнень арась мелест молемс те конгрессэнтень. Ну, кодамо тосто венькс карми? Кодамо ве мельс само? Аламодо седе тов сёрмасть миненек, зярдо кадовсть кавто таргот те конгрессэнтень, сёрмадсть консультативной комитетстэнть, те ульнесь меельце регистрациянь чи, сёрмадсть келят вас, келят, келя тынк арась, арась протоколонк. Ие ды пель. Кемгавксо ковт. Протоколтнэ эзть эряво, а ней вана сынь кармасть эрявомо. Ну а мейле нарьгамо теекс кучсть тердема Арневть инязоронтень Пиргужнэнь. Кадовсть кавто таргот, сак, сыре ломань, Саран ошсто, тейть виза ды сак. Вана теде минь кевкстинек комитетэнть вандыде мейле Тарту ошсо. Весе парсте эрзят, шумбрат уледе, эрязо эрзянь раськесь эсь эрзянь масторсо.